Kul ahin. Mizo pao a sila Val Upa Kul hin. Hmar pao a sila Laljil Kung. Oja hung pang hi ja sina. Abana Gangte pao a sila Lalgamtang Val. Ahin, Vaiphei pao in Gending Kap. Thadou pao a sila Robert Jos. Abang, ama hi, kasei ma banga akum hi, golhen ni khoi kum 20 a pat a chunglam kisim talou in tunia hi, kaginmo dan a hi 50 chunglam chu hi teitei ding jongle, 50 hi jongle Jubilee song doh ding un tin. Ama hi Gangte lah dinga Haokip ho hin, Haokip ho lah Kharam Vaiphei te hi. 1947 a peng kigo hin, hinla, kanu hin Chambol ajo jong lou jeh chu 1855 a hung peng hi. Apenna hi Pakistan toh Kangchup kikah a peng hi. Penpi pasal thum ana nei in, khat chu an neh hahna hat hin, khat chu nungah hoi a hel pona pon tho khat hin, khat chu jing imu mu jing hi. Numei ni penpi nei, khat chu in a umlou, phal a phal bah bah jing khat hin. Khat nu chu chinei thanom behseh nungah lai ta, ji na nei tai. Ipi jeh a tu chana hi ama hi insunga dan neo pen a pang ham tile, Malsom in aneo lai uva hi polio a ana tonsah kha lou, ana tonchai thu thu jeh a ama hi khanglou, abana Mangmin pu neh hat behseh a mu tan kha lou ji chu hi chu ni thi mu tin. Phat chomkhat lai chu ama hi music in jouse a lam in ache ahile, ama hi, pita Kate khumoi a khongkhen pa toh hung phasah kimuto jing lhon hi. Tu chana hi anunga heldoh jat hi kasei doh ta deu. Tentren. Ana hel got 25. Ama ahin sal ho 50 hi. Chubana khanglai ha boipi behseh a nunga hon ana khan, an dongma ana khan, hon ana khan jole mi nga jen ana khan lo hi. Khanglai sunga ha ngailut val na. Ahile ama hi kigel ta chu anaote u se ji nei pan a ji, kahung kigel ta chu ipi jeh a kei hi ji kanei lou hita ti o, ati. Kigel ta chu in khat building a gam dinga hung phat na chu ama hung kigel ta chu nikhat hi Legacy a hi academic din hin, academic din chu phatea office a tou ding ahivang ama hin ana gu chu chapang lah a chu ahol ahi ta. Gatekeeper la pang. Ale, ama le, jingkah sea chu, "Good morning, sir," le tilou, "Good morning, hepa." Ati a chu, gollhang hi vang chu mi papi mel pu ta a chu, "Hepa, hepa," tiu le. Ama chu kingaise ta chu, jona chu, last a chu nungah khat koma chu, "Boinu, kahin lungset e," ati le. Khat nu chun, "Hepa, ipi ti dan a chu, nachate lah tah pen ding a nei gel ham. Nei sim got ham," ati a chu, khat nu chun, amo lungset ta chu, hiche va khunu chu, kiva, ama phate an kihoi. Ava pi ji le, khat nu chun, "As, kapa toh kava khom le nom kasa tave." Mi la khat le kadongma pa toh ding a, mi ama cool ba ta khat nu chun kapa toh kava khom le nom tave, ati. Chomkhat jou a chu gal hung le hiche va khunu chu leng mang ta chu. Ahile ama hung kigel kit tan, kaji lang kikah gal hung kit, ipi ti ji kanei mong mong ding hitam. In kho khat bilgam ding mong mong kahitam tia kingaise lai ta hin. Houbung chairman pan Pathen natohna dinga hi. Ji nungah khat beh kivet theina ding ta hi, houin a hi, RCM ho in charge an koi ta chu. An koi le jingkah ding ha tuni a mounu an mu te. Ahel got le hel ngam talou. Cha cha ma jong. Chiva hi kasei lou, kalungset na thu kasei lou le thei mong mong lou ti hi. Cha hung kigel han tin. Pa Lalneo te in chunga kaldoh a. Ama chu hung han sem theina ding a chu. La khat an sah ta chu, "Jesus the winner man." Hiche la an sah, an sah chai hung kum lha. Ama hoi le, tua mounu te in kimat hi chu na. Kimat hi jai va chu mounu hi alungset theina dinga chu kenga saidan a kon an vel a. Aka jol got ta chu. Akimuto lam phat na hi, Neocha kalungset na ti ding chu asei got a pat thei lou phat na chu. Neocha generator chabi hoi ama. Generator chabi hol masat pen hi. Ale cha chu generator chabi a chu apat le an sei thim thim ka an sei pam pam khat nu chun. As, ada thim. Ahivang chu mel chu le alunglut thim. Ale ajol jol le nop lou phat na chu. Oi pu Robert ong sa lunghang ta chu. Che kina upa, Pa Lalneo te in chunga kaldoh kit in sung, sung nga lang ta chu. Kaldoh a, ni lungset lou le kahung chop lha de hi. Khat nun jong, abu hol lai ta chu. U Josen hung ngai ta din. Slow motion a hung lhai a ta chu. Kahin lungset tai, ati phat na chu ma. Ala sa, Pakai na loupi e, ti na. Pakai na loupi e, ti na. Asa ta chu kipah ta. Hicha chu amani hung kingai lhon ta na hi na. Hichu chu hin tin. Ipi hile, tunia hi ama jong te nung voi nunga, hitabang na go hi mu hi kipapi lou te. Khat ve khut beng vo. Ahile Ama hi, jinei ding mong kigel a phat na hi, ani khua tou ding hi gel a, jinei khalou hi a chu nervous chi man de, ahipoi, Malsomkam ahipoi, kei khel nang tou jeng a. Chu chu hi e. Ama hin agolhang sunga, alunghanna mun pen chu ipi ham tin, amit beh mo chu. Nungah hoi muna mit beh hi, achoh choh mit beh hi niseh a khel a choh vang ahi na. Nungah hoi chu mu lou hin. Hijongle tuni a, kipa um tah chu chainan, inam sunga, sakhaopi khat le sijou mepu ahung kisutu ding hin. Ano va nom de. Singsun sakhaopi be thudu tiu na. To, Bita, Gangte sijou changal me na. Ano ma hung nom ding hin tunia hi, mounu hi kapahcha mong mong in. Hitabanga man jong. Pathen natohna dinga, apate gol, anute gol. Ngailutna nei ta hita, an lungset hi kipah kasan, ama jong hi, Tata Oipu Robert hi, a first love nu chate jong matric sotna pass gam hi. Lama ji nei thilou mong mong jong ka pona mong, ka sei sei ka liu so de. Ka het thiu thei mong mong te he. Ai, pi le chan chun chai tam ka ting. Tuni khu ka hung khom ho jouse na bol cha min ken jong, hitabanga, Loipao, in ko khat bil gam dan kigel pan, hitabang Pathen lungdei a, ji nei a nahung na chung ma, ken jong kipana jal in ka lungthim dang ka jang a nga jong kan khopi, ka kipah e. Sei jou.